Hari Raya Idul Adha. Tuh, ini di sini tempat saya lagi motong sapi, ini lagi bersihin jeroannya. Lagi berdua-dua dia ini. Nomor rame tuh lagi nganuin daging. Hai, Bang. Udah selesai? Kulit udah. Udah ya? Udah dalam. Oke, siap. لله وسبحان الله بكرة الله أكبر ولله الحمد الله Kalau ini nyiangin apa? Dagingnya tuh udah tanding-tandingin. الحمد Ini bagian bapak-bapaknya, tuh, nih bagian ibu-ibunya nih. Pada masak-masak habis anu kita makan ntar. Halo. Halo guys. Tuh habis pada nyangin daging lagi pada istirahat. Ngopi-ngopi. Ngopi ya betul. Mantap. Kalau ini Pak RT kita, Pak RT 04. Tuh, dia ngikut di sini juga bantuin. Enggak, kata kira katanya kakak-kakak mau ngapain anu kan ulang tahun. Hai, ulang tahun ya, oi, ulang tahun ya. Wah ya, ini bagian ibu-ibunya di sini pada lagi masak ya. Mbak Meni lagi masak di sini. Oh, lagi goreng buat makan-makan ntar ya bawa bapak ya. Oh iya bener dah. Pantesan agak ketemu adanya di sini. Ini juga lagi masak ikan. Ikan asin. Ya. Ini ibu-ibunya nih lagi pada ngumpul juga. Itu matanya enak. Lah di sate dul. Emang bang? Iya. Belibet atuh. Lagi ditanding-tandingin. Oke lah. Ini dulu nih potongnya biar gue potong. Sebelah aja ini. Nah. Tuh ya di sini lagi Emang gue udah dipotong dulu mas. Nah itu udah masuk. Kami di rumah Bu Atul. Rumah Bu Atul. Ada tamunya Bu Atul. Gelasnya mana? Terima kasih. Ini lagi pada minum es tuh, habis pada masak es segar. Bu, minum apa? Minum es rasa apa ini melo. Melo. Bayar. Ini obatnya gitu nih, penyakit nih. Untung Bang Ida ya. Enggak kena itu. Alhamdulillah sudah selesai acara motong sapi. Tinggal ngasih-ngasihin doang ini tuh, udah pada dibungkus-bungkusin.